E grabashon si por haña su nòmber, fam i okupashon. Eduardo Maduro, presidente di sindikato SADA. Señor Maduro, konta nos, awe sindikato a bin pa asina aki papia ku e formadornan, tabata tin algun deseonan ku por trese padilanti, petishonnan? Bon, inderdaad nos a haya un invitashon di formadornan, kual mi ta bisa ta di apresiá. Anto un kos mi tin ku señalá si, Marco, e na bo pregunta, práktikamente mi ta sinti mi un déjà vu na 2017, pasobra práktikamente di 2017 pa awor akinan, duana keda status quo. Dus ta práktikamente mesun puntonan ku nos a trese den pasado, nos a bin ku nan awe, nos a bisa, nos a splika e formadornan kiko ta challenges nan ku nos tin den e aparato di duana mes, pero los di duana so, nos a papia tambe di parti algemeen di e aparato públiko, unda ku nos a papia di diferente tópikonan, manera bo sa, prestatiemanagement, un tema hopi hopi ku ta primi nos hopi, nos a papia tambe di e situashon di e forsa di kompra, no solamente di e ambtenaar, di e duanero, pero di e pais den su totalidat. Nos a papia tambe, nos a splika nan tambe di parti di e penshonadonan ku desde 2005 no ta hayando e gelijk bedrag bashierpremie, kual ta un kos ku semper nos di SADA i otro sindikato tambe a keda boga p'e pa bin un rechttrekking, pasobra nos sa ku si pa nos mes ku ta na trabou trahando awor aki ta tine difísil, e penshonadonan tambe tine difísil, i esei ta nos a señalá awe. Manera bo sa, nos tin kasonan den korte andando pa e parti salarishuis di duana, kual un gobièrnu saliente a kuchillá nos i a mal informá nos i a primintí nos i despues dal nos ku un baño awa friu. Nos a bisa esaki tambe tabata un di e puntonan den nos kuerpo ku ta bibando grandi. Tur e parti di demotivashonnan ku nos tin den e kuerpo, no solamente den e parti di prestatiemanagement, salarishuis, pero tin hopi otro aspektonan ku nos ta bisa ku gobièrnu, apesar di papia bunita i hasi, dus e gobièrnu anterior a papia hopi tempu bunita pa drecha, pero hopi no, práktikamente nada no a wòrdu drechá. Dus nos a bisa tur e kosnan kinanan i ta puntonan ku ban bisa nos a trese dilanti. Mi ta kere nos ta duidelijk den nos preokupashonnan pa e aparato total, e aparato públiko, e kuerpo di aduana, i nos ta spera ku pronto nos wak kende lo ta e mandatario ku lo bai ta esun enkargá ku e kuerpo di aduana pa mirando e challengesnan ku tin bayendo dilanti. Ta optimista ku e gobièrnu nobo aki lo trese kambio na tur e promesanan i konan pendiente for di 8 aña kaba? Bon, ami personalmente, ami semper ta un hende hopi optimista, asta ku e despues di pa añasnan ku nos no tabata haya e parti sinseridat di e gobièrnu akinanan, esun ku ta saliendo, apesar di esei mi tabata keda optimista, pero e des ora e des, tin puntonan, djis na un ehèmpel, por ehèmpel, indexering aña pasá e tabata un kos ku e gobièrnu no por a bira lomba p'e, e tabata hon e mester tuma lugá, ke dus ta danki na e sindikatonan i e miembronan ku pone pia abou e bisa ku e ta basta. Dus mi ta kere e parti optimismo mester keda i ku tempu nos por bai wak si tin un diferensia ku lokual nos a eksperensiá pa e último 8 añanan aki.